En los árboles de fuera, ¿vale? Piqui, piqui, piqui. Ponemos para que la gente sepa que algo se está cociendo dentro. ¡A los perros robotis! ¡Oye! Lo gordo es este. ¿Vale? Este es el de los niños. ¡Ay, aquí hay un lago! Este es largo, largo, lo tenía de ahí. Eso no es una caca, eso es una montaña. A ver, documenta. ¿Eh? ¿Esto quién lo entiende? ¿Eh? Solamente los ingenieros, tío. Y al le provoco este tema de fusilado. Alala, y al le son duas garotas do desacato. Alala, y al le provoco este tema. Como sabéis, los vecinos y las vecinas tenemos una lucha porque aquí nos hiciera un cementerio. La idea es que ese no a la cripta se transforme en sí a una biblioteca y sí a la cultura en Orbañel. Todavía quedan poemas por colgar, así que todo el mundo que quiera puede acercarse y colgar un poema. Y quien quiera leer un poema puede hacerlo. Conozco un pueblo, no lo olvidaré, que tiene un cementerio demasiado grande. Hay en mi tierra un pueblo sin ventura porque el cementerio es demasiado grande. Solo hay 40 almas en el pueblo. No sé para qué tanto cementerio. La calle no suena a nada. La noche está vacía. Solo aporta la tristeza del reflejo en la ventana de televisores encendidos. Soy el hombre disfraz, que reír hace a veces llorar. Soy el que pone cuernos de fuego al aburrimiento, incluso cuando duermo. Mi sueño se estresa. Nuestras madres iban a lavar a los ríos. Venían con las manos que daba pena verlas. No teníamos para comer, pero ellas se las apañaban y nos preparaban una merienda. Aceite con azúcar, vino con azúcar y cositas de esas. Sei que pareço ladrão, mas há muitos que eu conheço. Não sendo aquilo que são, são aquilo que eu pareço. Sei que pareço ladrão, mas há muitos que eu conheço que, não sendo o que são, são aquilo que eu pareço. Eu sou mais forte porque llevo em mim não minha pequena vida, sino todas as vidas. Ando seguro hacia adelante porque tenho mil ojos. Golpeo com peso de pedra porque tenho mil manos. Mi voz se oye en todas las orillas de todas las tierras, porque es la voz de todos los que no hablaron, de los que no cantaron y cantan hoy con esta boca que a ti te besa. Emponderar, mujer, poder en Carabanchel, extremeña, las cuatro reglas, autodidacta vecinal, entre verso y trabajo, entre trabajo y verso, motivos para formarse y luchar, sindical, vocal, amistad, familiar, con tesón, honestidad, desinterés, repartes azulado amor, extiendes blancas manos. Queremos flores de los que no se alegraron cuando nacimos hembras en vez de machos. Queremos flores de los que nos cortaron el clítoris y de los que nos vendaron los pies. Queremos flores de quienes no nos mandaron al colegio para que cuidáramos a los hermanos y ayudáramos en la cocina. Debajo del brazo un cuento, por eso está tan contento. Para dibujar un niño hay que hacerlo con cariño. He podido subir mil montañas en sueños. He podido cantar a la luna de un día. He podido encontrar donde todo se olvida. Si eso es de locos, ser loco es muy bello. Quisiera recobrar tu letra. Quisiera cantarlas otra vez. Sin yugos ni flechas asesinas que cortaron el bello amanecer, que cantaron los hombres y mujeres por pueblos, campiñas y plazuelas, baladas que liberan a los pueblos con canciones que rompen las barreras. Y quiero que los huesos apilados por cunetas, campiñas y montañas
se liberen de tanto sufrimiento, floreciendo por fin en nuestra España. Porque tú llevas revólver, te vas a comprometer. Usa la lengua primero y te sabrás defender. Usa la lengua primero y te sabrás defender. Vuelva a mí toda virgen la palabra precisa, el verbo exacto con el justo adjetivo, que cuando califique de verde al monte, al prado, repitiéndole al cielo su azul como a la mar, mi corazón se sienta recién inaugurado y mi lengua el inédito asombro de crear. La lengua que yo tengo me sabrá defender. Yo hablé con Chucho, Jacinto y José, y me sabrá defender la lengua. Ni al relámpago ni al trueno puedo tenerles temor. Si me matan, bueno, si vivo, mejor. Traidores me echan veneno y yo les eché valor. Si me matan, bueno, si vivo, mejor. El corazón traigo lleno de un alegre resplandor. Si me matan, bueno, si vivo, mejor. Antonio Torres Heredia, hijo y nieto de Camborios, con una vara de mimbre va a Sevilla a ver los toros. Moreno de verde luna, anda despacio y garboso. Sus empavonados bucles le brillan sobre los ojos. El emperador ordenó crisis. El gobernador impuso deuda. Los recaudadores acumularon ríos de vida desbordante. Los vasallos ofrendaron paros, desalojos y miseria. Y yo tuve en Tuna, vaya Santiago, y me sabrá defender la lengua. La lengua que yo... Ellos quieren que calle. Quieren que calle porque mi silencio les ayuda a golpear al indefenso. Les tienen miedo al puñal de mi guitarra y las voces que escucho de los vientos. Quieren que calle. Quiere que tan solo mi canto hable de amor y de paisajes. A mí me duele el dolor de tanta gente que le han talado con el hambre su coraje. Amo el amor. Amo el amor de las muchachas dulces. Amo el romance del sauce con el ruido. Pero amo al hombre de la espalda rota. Y a su hambre y su dolor los hago míos. Ya no hay miedo, me atiborro de tiza. Anida su luz el cementerio blanco. Extrae la fuerza de la voz. Por encima los fusiles reescriben sus enigmas de matanza inútil en los meses sin circo. Vuelve uno de la noche y aunque entra en la casa y da la luz y cierra, no consigue sacudirse la noche. Y se cambia de ropa y se pone más cómodo, se sienta en un sillón de siempre y no consigue sacudirse la noche. Y toma un libro y huye a través de las páginas como un ciervo acosado, y ni aun así consigue sentir que ha vuelto a casa. Defender la alegría como un principio, defenderla del pasmo y las pesadillas, de los neutrales y de los neutrones, de las dulces infamias y los graves diagnósticos. Defender la alegría como una certeza. Defenderla del óxido y la roña, de la famosa pátina del tiempo, del relente y del oportunismo, de los proxenetas de la risa. Defender la alegría como un derecho, defenderla de Dios y del invierno, de las mayúsculas y de la muerte, de los apellidos y las lástimas, del azar y también de la alegría. Quieren que calle, quieren callarte. Por ser grito del pueblo que no está de su parte. Y tienen miedo de que la gente ya no tenga miedo y comience a rebelarse. Quieren que calle, quieren callarnos. Que guardemos silencio cuando encierran a mis hermanos. Por cantar la verdad que otros callan nos han declarado enemigos del Estado. La lengua que yo tengo